hake belai khewana masingsa chinyang notice ni kok sanani thangake Manipur haini haite waisa Tungphlajak norok jotono saimano ajagao kuki tei metero jora kedikma logai nasiklai malaya Tungphlajak tonglaimani haini hai tabuk tamo nukjak hangkake tewasa thangnai Friday o Manipur ni jeribamni 6 jon borok kmamani khoroksa bwrite khorokni cherai kuthimamani tei 2 days haike 2 din yagolo tini sandeo Manipur te Assam border ni Kasar district ni tuisao tini phungni khoroksa bwrini mangkthai manjauka hake jengkok tomani bisingti saimamani mote o mangkthai amono buthanai ro jeribam district ni militant group ro hake amono Tungphlajak Manipur ni minister ni nogrok sabai rijakbai kha hake bongno amono sanan thangake yang bai metei bai kukirok kok sabjak ya ngi tongmani amani bagi borok Tungphlajak hake amani bagi je o Imphal Valley wo je o gunugul khainai te jono romja khaborok hake o jagao je o Manipur ni kok sanani thangeke dofa bai dofa kaisa dofa bai te kaisa dofa kaisa bisas kri ngmani hai ngi tongkha bongni ajagao hake amani bagi no Manipur simia tabo yang northeast ni kwbangma hastewono tabo amtike choba cholilai tonglayo te kaisa dofa bai kaisa dofa nasiklai nuglai malaya anglai tonglayo hake o jagao ang te kaisa kok sairwano jeng bisirbag jeng article log jeng nainani ma thoka kai mete rongni bisik man thoko kuki rongni tui je bongni nosto ongmani amorok jeng article ni bising jeng nuk thogi amse tuma hamale bongne amse borok thimani bongne among ga amse article jeng nukja gya haisi media rogo hake amta ang kaisa digi amang support ke samani ko gya ang nayo borok doti phla ke o problem no solve khlai tase naithok ka agire hai hasteng thung ta chini notice amti hai gunugul amti hai choba amti hai class ta angthung chini Tiprani Tiprasa rong ni kong ke tam sasinai Tiprajwk rok kumoni bosongbai kaijakmani kwbangma nukjagi tong mangphilibo nungna noro tai free fire thangi kuboni dofa be khar thangmaro haki chini Tiprajwk rok ni kong no khatai tam sasinai hinu chini Tiprajwk rok bo je kaham tongnai borok tabu response nana nangkhamono serious nana nangkha chini Tiprasa chini Tiprajwk rok kumoni bosongbai kaijakmani chini Tiprasa bai Tiprajwk rok bo jotono respond nawe omoni tuye kok sanani nangkha hai hangake free fire thangi bo kharnai chini Tiprajwk rok kuboni hasteo porinani Bangalore hai Delhi hai rok porinani hinui thangake bo ajagao no torogui painai ajagani chlarok bai hake aje kuboni bosongbai kaijaknai Tiprajwk rok khoroksa khoroknai bukra rok bai satukjak kai Tiprasa rok no video khlai sasinai jeng haike satukjaka samung khlai jago bujago tokjago hai irai hinai hake takhu buhurong norok tabuk bo channel subscribe khlaiji ke tonghakai channel no please subscribe khlai di tai bell icon no click khari di tama hanmale norok video naibo channel no subscribe khlaiya baksa kwbangma tongo hake khak khayo chini Tiprasa tai Tiprajwk robo jora kaisale khasiwano tai kwbangma Tiprajwk tongnai rok borok bo tabuk kokti sana nangkha kwbangma buma botol tongnai rok borok bo kokti sana nangkha Tiprajwk kuboni bosongbai kaijakmani hake tinin video amsung noro video no sajak khlai di tai comment khlai di nongni bukhani kokbo amsung no jotono khulumbai kya hambai।